Nyasa VoiceBox, kuchokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka, mfumu ya ndodo bambo Emmanuel Makatani akulankhula kunena kuti aliyense amene atapezeka kuti adalakwa pophwanya malamulo a dziko lino mu nthawi ya Chakwera, munthu ameneyo ndithu ayenera kuti alangidwe. Komanso akuti dziko litsopano likuyendetsedwa pa bilu ya Mutharika. Ndiye inu ya MCP, ngati mufuna zinthu mudzikagwada kwa Mutharika nkumapempha kuti aya Mutharika, mutipatse mphamvu zopanga chakuti, kapena Mutharika, mutipangire chakuti. Ngati mumadya nsima masiku ano, nsima yotu ili pa bilu ya Mutharika. Ngati dziko la Malawi mafuta akupezeka, mafutawo akupezeka pa bilu ya Mutharika. Tili limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Tamvera akulu amenewa, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Pakeyo Studio, Achaulume Production. Lero simumvera fungo, mulemerwa mu bilu yanga. Lero simumvera fungo, mulemerwa mu bilu yanga. Kaya ndiye mfumu wa muzima kwanu, walemerwa mu bilu yanga. Ah, koma dziko lino losekesa kwambiri. Ndikamakamba kuti lero si mawa, mawa si lero, taphunzirani kukhala bwino ndi wanthu. Ndimanenatu nkhani zake ngati zimenezi. Akutitu lero simumvera fungo, mumwa pa bilu yangayi. Ndimafuna nnene kuti Achimwendo Banda, Achakwera, Akunkuyu, Azikhale Ng'oma, Agotani Hara ndiye nonse a MCP, lero lakuti simumvera fungo, mumwa pa bilu ya Mutharika. Kaya ndiye bambo wako, walembedwa mu bilu yanga. Usakula mowaza chokerero, walembedwa mu bilu yanga. Inetu ndinkadziwa kunena kuti idzafika nthawi yomalira kumayankhula ichi, kuyankhula icho, mcholinga chonena kuti inu dziko lidziwe zonena kuti nthawi ina yake zimene mudapanga sizidali zabwino. Lero mwayambano kulira, iya ife akuti wakhate kaya sanatani, kaya wachita bwanji wakhate. Lero no mwayamba kuyankhula ma statement amenewo. Dzana ndikukuwuzani ine ngati mfumu ya ndodo kunena kuti koma dziko lino mudzalimvera fungo, munkaona ngati zachibwana. Ndiye lerotu mwana uyu akuti musamvere fungo. Ndiye ine ndikufuna kukuwuzani kuti bilo imene iniyo lero mungamwere, bilo imene iniyo mungadyere, mafuta amgalimoto amene iniyo mungayendere tsiku la lero nda Professor Mpulumutsi Mutharika. Ine kaya ni masuka umwe ndikuona ine kumowa, kaya ni malaulo. Akuti iyeyu matsoka amene akuwaona kumowa kaya ndi malaulo. Akuti chifukwa adayimba nyimbo ina ati mumvera fungo, ndiye lero akunena kuti wayisintha, akuti saumveranso fungo amwe anthuwo pa bilu yakeyo. Nkhani imeneyi ndikunena kunena kuti IMCP ya Malawi Congress Party, mfumu ya ndodo ndidakulankhulani, tayesani kukhala bwino ndi Amalawi. Tawamverani Amalawi madandaulo awo. Anthu akuti akugona ndi njala, inutu mudanena kuti iyayi, amenewo abaumvera fungo. Leroli ndi izi kumaliro, malo mowalira Akazombo, dziko lonse likudziwa kuti tataya munthu wofunika kwambiri, Akazombo. Lero lino mwayamba kumadandaula, iyayi, akuti ndikhate. A Richard Chimwendo Banda ali m'manja mwa boma, ali m'manja mwa polisi. Ngati a Richard Chimwendo Banda ali osalakwa, bwalo la milandu liwatulutsa. Palibe nkhani yokauza mabwalo kuti apange zimene iwowa asakuzidziwa. Nkhani ndiyonena kuti munthu akuganiziridwa kuti amafuna kupha munthu, ndiye ngati akuona kuti amaganiziridwa ansungetu mpaka chilungamocho chioneketu. Inutu mukudandaula chani? Si inutu amene mwapanga zimenezo. Anapanga zimenezo ndi Richard Chimwendo Bandatu. Yetu Richard Chimwendo Banda yu sakudandaulatu, iyetu akudziwatu chimene iye anachitatu. Ndiye mwasiye makhoti apange chimene iwo akudziwa, osanena kuti mwapangire zimene iwo inuyo mukufuna. Amalawi Congress Party, achina Jesse Kabwira, achina Kunkuyu, palibetu zimenezo. Zimenezotu dziko linotu ndikuuzeni sizitheka. Ine ngati mfumu ya ndodo ndakulankhulani abale, mukupanga zinthu zolakwika dziko lino. Mukutenga azikwanje kumakamenya namiwo, mukutenga azikwanje kumakalimbana ndi Boni Kalindo, mukutenga azikwanje kumakalimbana ndi maactivist. Maactivist kusowa mtendere dziko lino chifukwa cha inuyo. Lerotu inuyo ngati mutadye nsima, nsima imene ndi ya Professor Peter Mutharika ndi boma lake. Inuyo lomutafuna kaya simukufuna, muuzane mchakwera wanuyo, chifukwa chakwerayo ndi nkamuuza kuti dziko silimukuyendetsa bwino. Leroli ngati mutadye, bilu yake ndi ya Professor Mpulumusi Mutharika. Ona ine kumowa titaimba nyimbo yote ya uvere fungu kayeni ya mfumu wa muli mwa kwanu uvere fungu ine ndikamwamuwa ndingokomoka nawo kaya mwatundiroza iye lero pano mubwere kunonse mukuchapemo mulemedwa mupiru yanga. Amutharika kumene muliko, kaya nkumangochi kaya nkulilongwe, imvani mawu a mfumu ya ndodo. Awawa awa osawamvera chisoni ndi zitsiru za anthu zimene silidayendetse bwino dziko lino la Malawi. Dziko lino chibadwireni ngati pali mbuzi za anthu zimene zalephera kuyendetsa bwino dziko lino ndi 5 years yachakwera ndi boma lake la Malawi Congress Party. Osawamvera chisoni aliyense amene adalakwira, amene adapanda kugwiritsa ntchito lamulo la dziko linoli, aumvere fungo. Ngati akufuna kuti asaumvere fungo, agwiritse ntchito pa bilu ya Mutharika kapenanso dziko lino. Ndikanena kuti dziko lino ndi mnyamata, mtsikana, amayi, abambo, ankhalamba, koma kapena kuti agogo ndi mwana amene akubadwa kumene ndi aini ake a dziko lino. Mayi Mary Navicha, anthu awawa ngati akufuna kumwa amwe pa bilo yanu. Bambo Mwanamveka, anthu awa ngati akufuna kumwa amwe pa bilo yanu. Agangata awawa, mbuzi za anthu izi ngati zikufuna kumwa kumwa zimwe pa bilo yanu tsiku la lero. Lero liniyo masanduka madolo, ife lero tasanduka madolo. Dzana lija nkatitenga ngati zitsiru, kuwalangiza sankamva. Malo mofuna kungokonza dziko kungonati ife dalakwitsa, lero lino ndakunena kuti iyayi, ife achimwendo bandawo atuluke. Atuluka bwanji munthu ali ndi mulandu? Khoti likadzafika point yonena kuti Chimwendo Banda atuluke, adzatuluka. Nkhani iyi ndakhala ndikungoimvetsera yayambika pakanthawi, anthu akuyankhula. Wina wopusa ngati uyo akuti nkubwera nkunena kuti ngati achimwendo Banda satuluka ku polisi ndiye kuti dziko lino we set fire. Iwe ndi ndani iweyo? Gulugunyinda bwantasa ngati iwe ungatiuze chani ku dziko la Malawi? Tidakupasani nthawi yonena kuti mukonze zinthu mdziko muno, simudakonze. Lero lingati mukufuna chinthu mupite pa bilo ya Mutharika. Mulemedwa mupiru yanga. Ngati mukufuna chinthu kandi ku Minister of Health, ngati inu Amalawi Congress Party mukufuna chinthu kandi ku Minister of Agriculture, ngati mukufuna chinthu kandi ku Minister of Mining, kachani ka Finance, lero limuzidzeratu ku boma la lero la Mutharika. Kaya mukufuna kaya simukufuna, bilo yake izidzera kwa Mutharika. Inuyonso mulibe gawo. Nchifukwa chake ambuye anu achakwera nthawi imene ankapita ku Tanzania anapempha chilolezo kuchokera kwa Mutharika, kusonyeza kuti inuyonso simuli gawo iyayi. Ndinu anthu oyipa, anthu opanda nzeru, anthu opusa, anthu ombwambwana, anthu amene munalolera kuti Amalawi azivutika kumadya chiteze. Inu mukungoyang'anira. Lero Chimwendo Banda wamangidwa, inu lero mwanena izi mpaka kumaliro. Iyayi, ngati mfumu ya ndodo sitilola amene anaswanya mapalamulo a dziko lino alandire chilango. Koma nkhani imene chilichonse chimene mukufuna muziyendera pa bilo ya malamulo a boma, kaya ndi mayi Navicha, kaya ndi ndani wina aliyenseyo, kaya ndi ndani, koma amene ali mboma inuyo tabaumverani beni fungo. Iweyo katengea bambo wako, iweyo iweyo ukatengea mfumu wa muzi mwa kwanwe tiumwe. Lero simumvera fungo, lero simumvera fungo, mulemera mupiru yanga. Kaya ndinu ogwira ntchito m'boma, mukupanga zinthu zachibwana, ndikutsimikizeni kunena kuti bilo imene inuyo mukufuna mulandire, ndalama zimene mungalandire, mtsogoleri wake ndi Professor Mpulumutsi Mutharika, nduna yake amayi Navicha, nduna yake a Mwanamveka, a George Chaponda, Gangata, kaya ndi ndani, kaya ndi amukhito, kaya ndi achisale, kaya a Jane Ansah, anthu ake amene akugwira ntchito ndi amutharika ndi amenewo. Inuyonso a MCP mulibe kuti mungapange chinthu pa inu nokha, inuyo mukuyendera kuyendera pa bilo ya munthu wina, kaya ndi ndani, ngakhale Chakwerayo mumuuze kuti zija inkakuuza mfumu ya ndodo lero akunena kuti kuyendera pa bilo ya Mpulumutsi Professor Mutharika. Lero simupera fungo mulembedwa mupero yanga. Kaya ndiye mfumu wa muzi mwa kwanu walembedwa mupero yanga. Kaya ndiye babu. Apolisi aluhanga motsogozedwa ndi apolisi a Malawi, palibe zochitirana chifundo kapena chisoni. Aliyense amene anapanga anaphwanya malamulo anaphwanya malamulo a dziko lino alandire chilango. Tikufunanso amene adakamuyendetsa mbulanda mayi Martha Chizuma wa ku Anti-Corruption Bureau nthawi imeneyo kukamdzutsa mzimayi uja mambanda kucha, amenewonso tiadziwe, ayendere pa bilo ya Mutharika, ayendere pa bilo ya Ruhanga. Amayi aja amene anaswanya malamulo mdziko muno, chilichonsecho tikufuna chibwere pa mbalambanda. Uchitsiru uwu omakanena nkhani kumaliro kumakakamba unaya kuti iyayi kaya ndi wakhate, eye akhate wapange makulu, kulibe. Dziko linoli ndimafuna ndinene kuti limayenda ndi malamulo, kuli makhoti kunja kuno. Ndipo ndimafuna ndipemphe Amalawi kunena kuti zomalimbana-limbana ndi amakhoti tatiyeni tizisiye. Anthu aja, they are professional, amadziwa mmene amagwirira ntchito. Awawa MCP wasakupepereseni kumabwera kumalemba ma social media ndi kulira kumeneku. Sanamve mfumu ya ndodo kapena ma activist anzanga zimene tinkadzudzula. Leroli awawa akumvera fungo, ndiye chifukwa chonena kuti no, iwowo akugwirisabe ntchito mafuta mdziko muno, akudya chakudya chimene chili mdziko muno, akupanga chiliyonse chimene chili mdziko muno, koma mtsogoleri wake ndi Professor Arthur Mpulumutsi Mutharika motsogozedwa ndi nduna zake mayi Mary Navicha, amwanamveka amene kungo amukhito, kungotchula ena amene akuyendetsa dziko linoli. Awawa afune asafune, lero akuyenera kugwada kwa Mpulumutsi Mutharika kuti zawo ziyende. Ndimafuna ndikutsimikizana Muthali aujeni a MCP kuti kaya mukufuna kaya simukufuna, mukuyenera mugwade pa mapazi a Professor Mpulumutsi Mutharika amene dziko la Malawi walitengera gawo lina limene likuoneka kuti tifune tisafune zinthu mdziko muno zilongosoka. Ngakhale mupite kumunda kwanu tsiku la lero, mukapeza mango m'mundamo akululuta. Ngakhale mupakayang'ane bwemba m'munda mwanumo, mukampeza bwemba akululuta. Ngakhale tsanya kwathu kwanamzunga kundeka uko, mukampeza tsanyayo ndi mpinjipinji zikululuta, kusonyeza kuti utsogoleri umene tili nawo tsiku la lero ndi woyenerera. Utsogoleri uwu dziko lavomereza kunena kuti iyayi, Professor Peter Mutharika mpulumutsi ndi amene akuyenera. Nde wina uzibwera kunena kuti iyayi, amalamulo sakuyendetsa bwino za malamulo, atikuyenda tikufuna Chimwendo Banda atuluke, kulibe zimenezo, muyembekeze kumangidwa. Ndipo ndimafuna nditsimikize, ndanenaso m'mbuyomu, mukamayenda muziyenda mmajuzi, mukamayenda muziyenda ndi mandaweya, mukamayenda muziyenda mmakhamisolo, chifukwa na boma ili aliyense amene anapanga zopusa, amene sanamthandize Malawi, munjatidwa ndithu. Walembedwa mubiru yanga. Usagula muwaza chongelero walembedwa mubiru yanga. Nkhani ndi imeneyo. Aonse a Malawi Congress Party, bilo imene mutalembedwe, mukamachita zinthu musayese kuti mukupanga ndinu, kaya ndi za ma constructions, makiyi a dziko lino ali m'manja mwa mpulumutsi Professor Peter Mutharika. Ngakhalenso akazanu mwauze zimenezo. Kuchokera ku capital city ya Ndeka ya Lundu, chidzukulu cha mayi Mzunga, ndimabwera pano ndi chilungamo chenicheni. Amene zamuwawayo zimuwawe, amene azamusangalatsa zimusangalatse, koma makiyi tsiku la lero ali ndi Professor Peter Mutharika mpulumutsi. Komanso apolisi, gwirani ntchito yanu, wina aliyense asakunyumwiseni ayi. Awo adalakwira malamulo, malamulo agwire ntchito. Chachikulu osazipanga zinthu ngati mwandale, koma chilungamo cha chilungamocho chiyende. Awali mkatiwo ankafuna kupha munthu, munthu yonso sanamwalire, alipo, ali moyo, akuperekera umboni. Aone mmene malamulo amapanira. Ndidanena gwirisani ntchito malamulo moyenerera, koma adasankha mosapa mo, mo, anasankha kusagwiritsa ntchito malamulo moyenerera. Capital City ya Madzala, kwathu komwe kundeka kwa Nanzunga kwa Lundu ndiye kwathu. Ndimakunyadirani nonse Amalawi. Pano ndizabwera nacho chilungamo cha chilungamocho. Ine zobisira natu ine ayi, ine ndakana ndikuti nono, ine ndi wa straight forward. Bilo imene aliyense akudyera lero, bilo iliyonse imene akutumiza ana ku sukulu lero, kandi Amalawi Congress Party ali pa bilo ya mpulumutsi Professor Peter Mutharika. Muphunzire kumulemekeza Professor Peter Mutharika, olo mufune musafune. Mulemekeze nduna za boma ino Amalawi Congress Party, ma MP, mufune inuyo musafune, bilo ndi ya Professor Peter Mutharika. Nanusoma wa mukule lero pano ndakula ndine, nanusoma wa mukule lero pano ndakula ndine, nane ndikale papiru yanu, nane ndikale papiru yanu. Mpalamatabwa msema mitondo wena amati mfumu ya ndodo kutero apapa nkhani imene kumpeza wa Malawi Congress Party akuchita kufuna kuzikwirira, akuchita kufuna kumwalira, koma chilungamocho mfumu ya ndodo izanena mpaka dziko lino lidzakonzeke. Makiyi a dziko lino ali m'manja mwa Profesa Mpulumutsi Mutharika ndi nduna zake komanso ma MP ake ndi boma lake amene akufuna akhale, koma Profesa Mutharika pa chiwongolero. Mfumu ya ndodoyo Emmanuel Lema Makataniyo mpalamatabwayo mdzukulu wa Nanzungayo nde ineyo. Lero simupera fungo mulembedwa mupiru yanga kaya ndiya Aumvere fungo ana opusa kwambiri, ana opanda chikondi, kumatikhalitsa ife ngati zitsiru mdziko muno. Iwo akuziona ngati madolo makape mbava za anthu. Amene ndiye mfumu ya ndodo, sindidzakunyengererani anthu oyipa inu. Anthu sitikubweranso kwa Igupto 2030 mukuitchula ija, sitikupanga nawo za 2030, ife tikupanga za Profesa Mpulumutsi Mutharika. Anthu oyipa kwambiri inu, musadzabwerenso, simudzawinanso. Capital City ya Madzala ndiye yakwathu.